Hola, mi nombre es Martín Guzmán y estoy escribiendo esto desde el Oxxo. Hoy les voy a contar la historia del Sonic de Speed Engine X. Era un día normal en donde me encontraba viendo las publicaciones de uno llamado Sonic de Speed Engine después de haberme hecho una paja con un iceberg Google 34 de Toby el tranvía, y eran publicaciones muy pedoras hasta que me encontré con una publicación que tenía un mensaje muy perturbador que decía: todos son unas cacas. Después de eso me fui a dormir y soñé con el Sonic, aunque este tenía unos ojos muy perturbadores con sangre hiperrealista. Desperté a las 3 AM y me fui a tomar agua de Ujún y a hacer pis. Entré al baño y en la ducha estaba Sonic de Speed Engine pero con ojos hiperrealistas y muy sangrientos. Yo no le di importancia, desperté del sueño por segunda vez y de repente apareció mi Ley X y me robó el hígado. Luego lo anexaron junto con el Sonic Cacas X y me quedé traumado de por vida. Esta fue toda mi historia relatada desde el Oxxo. Espero que les haya gustado y sin nada más que decir me despido.